Tij neej tsa uas hmov thiab tshua, zoo siab uas rov tau los ntsib nej txhua tus rau Nkauj Ntxawm TV hnub no ua ke. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no yuav muaj cov xov xwm li nram qab no, thov caw sawv daws raws saib tau. Niam vaj ntxwv Elizabeth ob teb chaws Akiv tau tag sim neej thaum nws muaj 96 xyoo. Niam vaj ntxwv Elizabeth ob, tus uas tau ua niam vaj ntxwv teb chaws Akiv tau 70 lub xyoo, tau tag sim neej nyob rau hauv vaj loog huab tais Balmoral nyob Scotland. Nws muaj sia nyob yog 96 xyoo. Tus huab tais Charles yog tus tau los hloov niam vaj ntxwv Elizabeth ob qhov chaw thiab tau ua lub teb chaws Akiv tus vaj ntxwv. Ua ntej thaum uas niam vaj ntxwv Elizabeth ob tsis tau tag sim neej ces nws kuj tau cov kws kho mob saib xyuas zoo kawg nkaus vim hais tias nws dag zog tsawv zuj zus lawm. Tus huab tais nyob Wales yog Charles, niam vaj ntxwv Elizabeth ob tus tub hlob, tus tau lub meej mom uas raug xaiv los hloov nws niam thaum muaj 3 xyoos. Tam sim no nws los ua teb chaws Akiv tus vaj ntxwv thiab yog tus vaj ntxwv Charles peb teb chaws Akiv thiab yog tus coj ntawm 14 lub teb chaws muaj kev thooj siab koom ntsws, lus Nyab Laj hais tias 14 vùng lãnh thổ trong khối thịnh vượng chung, lus Meskas hais tias Commonwealth Realm. Raws li rab xov tshaj tawm hnub tim 8 lub 9 hlis, vaj loog Buckingham hais tias niam vaj ntxwv tau tag sim neej nyob rau Balmoral. Thaum yav tsaus ntuj hnub ntawd, vaj ntxwv Charles nws tus poj niam yuav nyob Balmoral hmo no thiab yuav los London rau tag kis. Vaj ntxwv tshiab teb chaws Akiv tau tshaj tawm thawj lo lus txij li thaum uas nws tau txais lub meej mom vaj ntxwv tom qab uas nws niam tau tag sim neej, qhia tawm nws qhov kev mob siab vim nws niam tau tso sawv daws tseg. Nws hais tias no yog lub sij hawm uas tu siab tshaj hauv kuv lub neej thiab kuv tsev neeg. Niam vaj ntxwv Elizabeth ob tus quas yawg yog vaj ntxwv Philip tau tag sim neej xyoo tag los thiab muaj sia nyob tau 99 xyoo. Niam vaj ntxwv Elizabeth ob cov me tub me nyuam thiab cov xeeb ntxwv feem ntau twb los tag rau vaj loog Balmoral nyob rau Scotland. Tus huab tais Andrew nyob York kuj tuaj rau vaj loog Balmoral thiab. Niam vaj ntxwv Elizabeth ob tus ntxhais yog ntxhais nkauj ntxawm Anne kuj tau tuaj rau Scotland tib yam nkaus. Tub huab tais William nyob Cambridge kuj tuaj rau hnub tim 8 lub 9 hlis, tab sis nws tus niam tsev tau tuaj ua qab. Tub huab tais Harry thiab nws tus niam tsev yog neeg Amelikas kuj tuaj ntawm Balmoral tib yam nkaus. Kev npaj ua niam vaj ntxwv Elizabeth ob lub ntees lossis muaj lub npe hais tias Koob Tsheej Choj London twb pib lawm. Raws li rab xov Daily Mail, cov teb chaws koom kev thooj siab koom ntsws yuav so 10 hnub ua niam vaj ntxwv Elizabeth ob lub ntees. Kev ua lub ntees yuav pib yuav xaus li cas, vaj ntxwv tshiab Charles mam yog tus tshaj tawm, thiab cov tsev nyob teb chaws Akiv pib yaus chij es yuav pib teb chaws lub ntees. Niam vaj ntxwv Elizabeth ob txij li thaum raug mob COVID-19 ces lub cev tsis tshua muaj zog lawm. Nws lub dag zog poob zuj zus rau 12 hlis dhau los. Thawj xyoo no nws twb hais tias nws nkees heev thiab ib ce tsis muaj dag zog li lawm rau thaum lub 2 hlis xyoo 2022. Lub koob tsheej kawg nkaus uas niam vaj ntxwv Elizabeth ob mus koom ces yog tuaj hais lus txhawb zog rau thawj tswj hwm teb chaws Akiv yawg Boris Johnson thaum tus thawj tswj hwm no yuav so thiab ntsib tus thawj tswj hwm thiab pom Liz Truss. Tsis zoo li yav tag los ib txwm uas thawj tswj hwm qub yawg Johnson thiab thawj tswj hwm tshiab pom Truss tuaj hauv vaj loog Balmoral, tsis yog vaj loog Buckingham nyob London, vim thaum ntawd niam vaj ntxwv Elizabeth ob tsis muaj dag zog thiab mus los nyuaj nyuaj. Niam vaj ntxwv Elizabeth ob yug hnub 21 lub 4 hlis xyoo 1926 rau London. Thaum pib muaj 10 xyoo xwb, Elizabeth twb tau lub meej mom yuav yog tus los ua vaj ntxwv tom qab uas vaj ntxwv Edward hle nws lub meej mom vaj ntxwv rau vaj ntxwv George rau hnub 11 lub 12 hlis xyoo 1936. Elizabeth tau ua vaj ntxwv xyoo 1952, thaum ntawd nws muaj 25 xyoos, tom qab nws leej txiv yog vaj ntxwv George rau tau tag sim neej.